Arfon Wyn sy'n yma yn y stiwdio efo fi yn Llangefni. Mae'n 12:04 a mae Arfon yn gorau mynd i warchod am 4 medda fo. Hogi ar ferch. O na fo, wel. Mae'n bwysig cadw nhw'n hapus yn dydi? O, yndi, y wirion. Ia. Rifio fi wirion, ond maen nhw'n wirion. Yndyn, be di enw ar wirion gen ti? Caleb a Daniel. Caleb a Daniel, ia. Ie, da. A dyn nhw'n ddigon hen i chwarae unrhyw offer yna eto? Mae Caleb wedi fod yn chwarae piano, ac mae gynna fi 1 neu 2 gitar iddo fo. Wel, handi. Nathon ni glywed Papillon. Dwi'n Papillon. O, na foli. Bai chdi di hyn rwan. Ti di... Pobl Cymru yn dweud yn anghywir oherwydd fi. Da ni'n mynd i glywed can gyda chdi nesaf. Mae hon yn gan... Wel, mae hon yn gan fysa rei yn dweud oedd yn gyfrifol am gychwyn gyrfa Elin Fflyr. Dwi'n gwybod os di hynna'n deg i ddeud neu beidio, dwi'n gwybod. Bosib iawn. Oedd y gan a hi yn mynd o fi gilydd oedd so ddim yn canu, mae'n chwarae bes ac canu cefndir i'w brawd. Carlotta, ia. Ia. Ac dwi'n cofio chwarae fan nhw'n Llangefni yma, a jyst meddwl, swn i'n cynnig can i Elin i ganu can i Gymru, fysa sydd yn ei ffrindio fo'i mami, ac nest, a wedyn sgwn i fysa i'n mentro, a mi nath i. A chwadal y sais, ia, the rest is history, ynde, chwadal y sais. Be di cefndir y gan yma, ta? Just i bobl adra, lle? Yr wsos nes i sgwennu hon, oedd yr tyra yn Efrog Newydd wedi syrthio lawr, ac argian fawr yna, banic mwr, pobl yn meddwl bod Armageddon ar y ffordd, a bod yna bethau erchill yn mynd i ddigwydd, a oedd o'n erchill, dweud y gwir. Ond mewn ffordd, o'n i chwilio am obaith, a sicrwydd, neu chwilio am Harbwr, am Harbwr diogel, ac dyna sut sy'n ôl i'r gan. Oedd pob dim yn mynd yn hunky-dory, doedd, a beth nesa mae hyn yn digwydd, ac yn tynnu ni lawr eto, da. So dyna pam sgwendis i Harbwr diogel. Na ni glywed i gynnech chi fan ysgawn ni. Diolch yn fawr. Ma' na rhywbeth amdana ti na fedra i egluro. Rhywbeth amdana ti sy'n gwneud i'n nghalon i guro. A rhywbeth amdana ti na fedra i ddianc ragddo. Rhywbeth amdana ti fedra i fyth anghofio. Wrth weld y casineb fel cancr ym pob gwlad, a gweld y diniwed yn nofio yn y gwaed. Wrth weld y nos yn cael allan y dydd, byddai'n colli ffydd. Amser hynny byddai'n diolch fod na rhywbeth amdana ti na fedra i egluro. Rhywbeth amdana ti sy'n gwneud i'n nghalon i guro. A rhywbeth amdana ti na fedra i ddianc ragddo. Rhywbeth amdana ti na fedra i fyth anghofio. Wrth weld y tyrau o'r uchel yn syrthio i'r llaw, a chlywed gelynion yn herio efo'i geiriau mawr. Wrth weld y byd yma ar dan ac yn mynd o'i go, fyddai'n anobeithio. Amser hynny fyddai'n diolch
Na rhywbeth amdana ti na fedra I egluro. Rhywbeth amdana ti sy'n gwneud i'n nghalon I giro. Ti yw'r harbwr diogel yng nghanol y storm. Ti yw'r breichiau cadarn I'm cadw rhag ofn. O, I'm cadw I rhag ofn. Ma' 'na rhywbeth amdana ti na fedra I egluro. Rhywbeth amdana ti sy'n gwneud i'n nghalon I giro. A rhywbeth amdana ti sy'n wahanol I bawb arall. Rhywbeth amdana ti sy'n fy wneud i'n llawer cryfach. Rhywbeth amdana ti. Rhywbeth amdana ti. Rhywbeth amdana ti. Diolch yn fawr Arfon. Dwi'n teimlo fatha bod fi di... A mae pawb yn y studio yma, mae yna griw o'n ni yma yn y studio. Dwi'n teimlo dan deimlad, mae rai fi ddweud. A dwi'n teimlo fatha bod fi di cael bod yn rhan o beth special iawn o fanna Arfon. Felly diolch o galon I chdi. Croeso, diolch I ti.